Республикӕ цӕттӕ кӕны ӕртӕ ахсджиаг бӕрӕгбоны сбӕрӕг кӕнынмӕ. Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, уӕдӕй 245 азы рацыд, автономийыл 95 азы сӕххӕст ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 235 азы бон. Республикӕйы районты цӕуынц егъау цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕтӕ, конкурстӕ, чиныджы армукъатӕ, хуызистыты равдыстытӕ, спортивон ерыстӕ. Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты ирон чъириты фестиваль. Мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Архайдзысты дзы ӕгас бӕстӕйыл зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕфсӕддон-спортивон бӕрӕгбон. Бацӕттӕ йӕ кӕндзӕн фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Уазджытӕ фендзысты ӕфсӕддонты ӕвдисӕн ахуыртӕ, уыимӕ ма сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ хӕцӕнгарзы равдыстытӕ.